Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach, uned 3. Cinemateg, mudiant cylchol. Ystyriwn gronyn P mas M sy'n teithio gwmpas cylch, gyda radios R a chanol y tarf. Tybiwn I ddechrau bod y gronyn yn A, sef R0, ac ar ôl amser T, mae'r gronyn yn P, lle mae Ongl A o P yn theta radian. Cyfesurynnau P felly yw cyfesurin X yw R cos theta gan bod ni agos i'r ongl a R sin theta ar gyfer y gyferbyn ar ochr Y. So cyfesurynnau P yw'r eina. Roddir y dadleoliad R ar gyfer P oddi wrth o gan y fector R cos theta a R sin theta. Felly R cos theta yw'r elfen X ac R sin theta yw'r elfen Y. Tybiod fod theta yn cynyddu gwrth glacwedd ar raddfa cyson omega radian yr eiliad. Gelwir omega y cyflymder onglog, angular velocity. Golygir hyn bod theta yn hafau omega lluosi T ar gyfer bob T. Omega radion yn bob eiliad, felly omega T yw theta. Gellir ysgrifennu'r dadleoliad felly fel R, y fector R, yn haflu R, R fawr, radios, cos omega T a R sin omega T. Felly, os nawn ni ddiffuru R gyda T, gewn ni'r cyflymder. Felly, yr T yw beth ni angen diferu, felly mae cos omega T yn mynd yn minus omega sin omega T, gyda'r R ar y dechrau, a mae R sin omega T yn mynd yn omega R cos omega T. So, diferu'r yna, a ni'n cael y fector ar gyfer y cyflymder. Nodwch fod, os yw ni'n lluoswm sgeler y V gyda'r R, hynny yw ar minus omega R sin omega T a'r omega R cos omega T gyda R cos omega T a'r R sin omega T. Chi'n lluosu'r X, chi'n cofio a lluosu'r Y a ydio nhw. Felly ni'n cael minus omega R sgwâr sin omega T lluosu cos omega T plus omega R sgwâr sin omega t, cos omega t, sy'n roi yn ni 0. Sy'n golygu bod fi ag r yn perpendicular i'w gilydd. Felly mae cyfeiriad fi yn mynd gyda y tangiad i'r cylch. Roddir biannedd maint fi gan defnyddio Pythagoras ar y fector fi, felly minus omega r sin omega t i gyd I sgwario, plus omega r cos omega t I gyd I sgwario, ni'n cael plus omega sgwar r sgwar sin sgwar omega t, plus omega sgwar r sgwar cos omega t. A mae cos sgwar plus sin sgwar yn neud 1, felly dim ond ail israd omega sgwar r sgwar, sef omega r, sy'n gyda ni fel maint cyflymder, sef y biannedd. Felly, diferu fi gyda ti, diferu hwn nawr gyda ti, a gawn ni'r cyflymiad. Felly, omega eto yn cysonyn minus sin yn mynd yn minus cos, lluosi dy omega, a omega cos omega t gyda'r r yn mynd yn minus omega arall sin omega t sy'r un peth a r gyda minus omega sgwâr wedi lluosi ganddo. Felly mae cyflymiad yn hafel I minus omega sgwâr r. Mae gan y cyflymiad maint omega sgwâr r, felly radios, gyda'i gyfeiriad
yn ddirgroes i yr hynny yw mae'n mynd tuag at canol y cylch. Felly, mudian cylchol, cyflymder onglog cyson, tybion fod theta yn cynnyddu ar anfod y raddfa cyson omega radian yr eiliad. Felly, ni wedi gweld bod cydran fi yn mynd gyda'r tangiad yn hafli ar omega. Mae'r cyflymiad yn mynd tuag at y canol gyda omega sgwâr r. Felly, y cyflymiad A yn hafli omega sgwâr R, sy'n hefyd yn hafli omega yn hafli V dros R. Felly, V dros R disgwyrio, llosyd R yn hafli V sgwâr dros R. Felly, A tuag at y canol yn naillai omega sgwâr R neu V sgwâr dros R. Yn gyffredinol, os awn ni nôl i theta yn lle omega t, ni angen differu r gyda t, felly fe rhaid wneud hwn yn ymlaen gan taw theta gysig gyda ni. Felly gyda theta, ni angen differu cos theta gyda t, felly mae'n mynd yn sin theta a lluosi gyda d theta dt, minus sin theta. Differu sin theta gyda t, felly mae'n mynd yn cos theta a lluosi gyda d theta dt. Felly, nodwch fod yr un peth ag o'r blaen, lluosi v gyda r, lluoswm sgeler, a gawn ni lluosi'r x gyda gilydd, a'r ddau y dy gilydd, a ni'n gweld bod nhw'n canslo i roi 0. Felly, mae r a v yn perpendicular, felly cyfeiriad v yn mynd gyda tangiad y cylch. Biannedd fi, felly cymeriad Pythagoras ar gyfer ddau x ac y ar gyfer v nawr, a ni'n cael r d theta dt. Sin sgwâr a cos sgwâr dyna ni, r sgwâr d theta dt wedi sgwario ail isradd rhywna, a ni'n cael hwnna fel ateb. Felly, mae fi yn mynd gyda'r tangiad gwerth r d theta dt. Os yw'r cyflymder onglog ddim yn gyson, gallwn ni ddweud, gan fod gennym fudiant cylchol, bod rhaid bod elfen o'r cyflymiad yn mynd tuag at canol y cylch fel o'r blaen, v sgwâr dros r neu r neu'r omega sgwâr neu'r d theta dt wedi sgwario, a gan fod newid yn y biannedd, mae'n y gyflymiad tangiol hefyd, dv d theta, dv dt, felly mae cyflymiad gyda ni'n y cyfeiriad tangiad a tuag at canol y cylch. Felly mae'r ddau gyflymiad yna gyda ni. Mae prawf manwl ar gyfer y datganiadau yma angen differu'n ymlyg a ariol lluoswm. Mae hyn ar y sleid nesaf, ond gallwn ni adael ar hyn o bryd gan fod cybac ddim angen gwybodaeth am cyflymiad tangiadol. Dim ond tuag at canol y cylch ni angen yr cyflymiad. Ond dyma ni prawf o beth oedd wedi cael ei ddweud gyda. Felly, differu fi mewn perthynas a t sy'n mynd gyda'r tangiad, a mae gyda ni felly rheol lluoswm, felly y sain, cadw'r sain differu d theta dt plus cadw'r d theta dt a differu'r sain, felly ni'n cael minus cos theta lluosi d theta dt ar y gwylod, cadw'r cos differu d theta dt plus cadw'r d theta dt differu'r cos, ni'n mynd yn minus sain lluosi gyda d theta dt. Felly mae gyda ni yn gyffredinol
cymeryd mas r di theta di sgwâr theta gyda dt sgwâr. A mae gyda ni minus sin theta dros cos a minus cos dros minus sin gyda reina. Mae'r rhan yma o'r cyflymiad yn parel i'r cyflymiad, i'r cyflymder. Cyflymder. Felly, ei faint yw r d dau theta dy dt sgwâr neu d dv dt. A'r rhan yma, gyda'r tangiad, a'r rhan yma yn mynd i'r gath canol y cylch, a'i faint yw r d theta d t disgwario neu omega sgwâr neu v sgwâr dros r. A dyna ni sefyllu mae cyflymiad gyda'r tangiad a gyda canol y cylch. Ond dyw cybac ddim a cwestiynau bydd angen defnyddio'r un sy'n mynd gyda'r tangiad. A dyna ddiwedd y fideo ar kinematig mudiant cylchol.